Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw, mae fraint yma cael dod ger dy fron ac i ni yn diolch am bob un cyfle ac yn gweddio bydde di yn trigarhau wrth ddim nawr. Y bydd y bresenoldeb gyda ni, y bydde di'n helpu ni i dderbyn o'th air ac i sychedu, i newynu am y fwy o dy bethau di. Te'r tywallt ysbrydlan arno'n bendithia diogelan hamser nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau eich atgoffa chi am ein hoedfaon yng Nghapel y Rhath ar ddydd Sul ein hoedfa bregethu am hanner awr wedi 3. Hefyd ar ddechrau'r wythnos sy'n ni'n ymdrechu i osod ar y wefan myfyrdodau byr ar emynau'r Efengyl ac yna yr gwasanaeth yma Egluro'r Efengyl am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher. Nawr gadewch ni droi at air Duw. Genesis pennod 19 ac yn dechrau yn y 15fed adnod. Genesis 19 adnod 15. Ac ar godiad y wawr yr angylion a fiant dair ar lot gan ddywedyd cyfod cymer dy wraig a 2 ferch, yr rhai sydd i'w cael rhag dy ddifetha di yn anwiredd y ddinas. Yntai a oedd hwyr frydig. Ar y gwir a maflasant yn ei law ef ac yn llaw ei wraig ac yn llaw ei 2 ferch am dosturio o'r arglwydd wrtho ef ac a'i dygasant ef allan ac a'i gosodasant o'r tu allan i'r ddinas. Ac wedi iddynt ei dwy'n hwynt allan ef ddywedodd dianc am dy einioes nac edrych ar dy ôl ac na saf yn yr holl wastadedd dianc i'r mynydd rhag dy ddifetha. A dywedodd Lot wrthynt o nid felly fy arglwydd. Wel yn awr cafodd dy was ffafr yn dy olwg a mawr heais dy drigaredd a wneithos am i gan gadw fy einioes ac ni alla fi ddianc i'r mynydd rhag i ddrwg fy ngoddiweddyd a marw ohonof. Wel yn awr y ddinas hon yn agos i ffoi iddi a bechan yw o gad i mi ddianc yno ond nid bechan yw hi a byw fydd fy enaid. Yn te ddywedodd wrtho, wele mi a ganiateais dy ddymuniad hefyd am y peth hyn, fel na ddinistrwy fy ddinas am yr hon y dywedaist, brysia dianc yno, oherwydd ni allaf wneithir dim nes dy ddyfod yno. Am hynny y galwodd fe enw y ddinas Soar. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, i ni'n parhau yn ein cyfres ni ar lyfr JC'r Ail, Holiness, Sancteiddrwydd, ac i ni'n wedi cyrraedd y 9fed benod, y benod sydd yn ymwneud â Lot, ac ei fod fel rhybudd. Ac yn sail i'r benod hon, mae JC'r Ail yn defnyddio'r adnod honno, yn Genesis 19 adnod 16. A'r rhan gyntaf, ddarllenau'r adnod i gyd, ond yr rhan gyntaf yn arbennig. Yntai a oedd hwyr frydig. A'r gwir am aflasant yn ei law ef ac yn llaw ei wraig ac yn llaw ei 2 ferch am dosturio o'r arglwydd wrtho ef ac a'i dygasant ef allan ac a'i gosodasant o'r tu allan i'r ddinas. Nawr yn y Beibl, ceir esiamplau sydd yno ar ein mwyn ni, ar ein cyfer ni i ddilyn ac mae yna esiamplau yn yr ysgrythyr o bethau sydd yn cael ei defnyddio fel rhybuddion. Pethau i ni osgoi. Ac mae Lot yn cael ei osod i ni fel un sydd yn rybudd i ni. A'r rheswm y mae yn rybudd i ni yw iddo oedi, iddo lusgo ei draed, neu fel mae'r adnod yn ei ddisgrifio, yntai a oedd hwyr frydig. Nawr, mae JC'r Ail yn cychwyn ei benod fan hyn ac yn dweud ychydig am gefndir Lot. Mae nai Abraham oedd e, ac hyn i ni'n dysgu yn yr adnodau yma iddo oedi ar fore dinistrio Sodom. Ac fe lusgodd ei draig o fewn Sodom ei hun, o fewn golwg y 2 angel anfonwyd i'w dywys allan o Sodom, a serch hyn o fewn i golwg nhw, fe oedodd. A dyle hyn beri bob un sydd yn proffesu i fod yn Gristion, i eistedd i fyny a chymeryd sylw. Mae'r benod hon yn berthnasol iawn i bawb, ond yn sicr
pob un Cristion, a Cristnogion sydd yn meddwl ein bod ni'n cerdded yn ffyddlon fyddwn ni gyd yn cydnabod i ni'n methu gymaint ac i ni'n hyn ar llall, ond eto, efallai yn ein meddyliau ni'n meddwl, wel, dwi'n gwneud hyn yn iawn, a dwi'n ymdrechu wneud hyn, a ni'n ymwybodol o methiannau, ond efallai i ni gallu syrthio i'r trap hynny o fod yn weddol gysurus. Ac mae yna rybydd mawr fan hyn. Mae yna rybydd i'r rhai sydd wedi syrthio i'r trap ac sydd wedi hen fynd ac wedi gwrthgilio. Ond mae yna rybydd i'r rhai sydd ddim yn gwrthgilio, sydd yn cerdded. Mae yna rybydd anferth yma. Mae mor bwysig. Mae'r wers sydd yn y benod hon, mae pob un o'r gwersi ni wedi gweld yn barod yn holl bwysig ond ydynt. Ond mae hon yn un pwysig iawn. Fe ddylen ni eistedd i fyny a cymeryd sylw. Hynny yw, os ydyn ni am fod yn sanctaidd, yna, nid oes lle i oedi, does dim lle i lusgo traed, does dim lle gan y Cristion i fod yn hwyr frydig. Dyw e ddim yn dderbyniol, dyw e ddim yn llesol. Does dim lle gyda ni ganiatáu hyd yn oed cyfnodau byr o'n bywydau i fod yn y categori yma. Wel, yn gyntaf, mae J.C. Ryle yn dechrau benod trwy roi'r fath o is-deitl, gwersi am Lot ei hun. Ac mae hwn yn bwysig achos mae yn rhoi y cyd-destun i ni. Mae yn un anodd pan ni'n ystyried pethau fel am bwy maen nhw'n siarad. Ifer digred, ifer Cristion, ifer un sydd wedi gwrthgilio, ifer un sydd â phroffes wag ac yn y blaen. Ac felly mae rhaid i ni ddeall. Wel, reit ar y dechrau, reit ar y cychwyn, yr oedd Lot yn grediniwr, yr oedd yn blentyn i Dduw, yr oedd yn ŵr cyfiawn. Yn ein termau ni heddi, mi fyddwn ni'n dweud, yr oedd Lot yn Gristion. 2:42 adnod 7 ac 8, ac a waredodd Lot gyfiawn. Yr hwn oedd mewn gofid trwy aniwau'r ymarweddiad yr anwiriaid. Canes y cyfiawn hwnnw yn trigo yn ei misgwynt, yn gweled ac yn clywed ydoedd yn poeni ei enaid cyfiawn, o ddydd i ddydd trwy ei anghyfreithlon weithredoedd hwynt. Nawr, mae hwnna'n ddigon clir, ond yw e. Mae gair Duw yn datgan, mae gŵr cyfiawn oedd Lot. Mi roedd e'n Gristion, mi roedd e'n grediniwr, mi roedd e'n blentyn i Dduw. Achos dyma yw peth sy'n anodd, a mae J.C. Ryle yn cyffwr ar hwn trwy gydol y benod ac yn sicr ar ddiwedd y benod, a dyma lle mae e'n gallu bod yn anodd, ac pan yn pregethu mae e'n gallu bod yn anodd. I chi eisiau pwysleisio rhywbeth yn fawr, ac wrth bwysleisio rhywbeth ambell waith, gorbwysleisio, ond ambell waith wrth bwysleisio yn gyfan gwbl gywir, yma yna rhai yn gallu camddeall ac yn gallu peri ofn ac yn y blaen. Ac felly ni'n gallu o droi meddwl, am bwy ni'n sôn fan hyn, oedi'r rhain wedi dod i gredu, oedi'r rhain yn Gristnogion neu pheidio, achos mae yna linell denau yn does. Mae yna rai yn does, lle i chi gallu dweud, yr oedd rhain yn Gristnogion ond wedi syrthio a gwrthgilio, ond yn Gristnogion. Ac eto mae rai eraill, gellir dweud, ac falle yn rhagwyddoldeb byddwn ni'n gallu dweud hyn yn glir byddwn, bod yna rai proffes wag oedd yno, ac nid gwrthgilwyr oedd yno. A bod nhw erioed wedi deall yr Efengyl yn llawn, ac felly dyw'r cerddediad y Cristion ddim yno. Ac felly mae angen i'r rhain i ddeffro nad ydynt wedi credu yn y lle cyntaf. A dyma lle mae'n mynd yn anodd. Felly, reit ar y cychwyn, beth sydd eisiau ni ddeall fel hyn, nid proffes wag sydd fan hyn, ond enghraifft o un sydd yn Gristion, sydd yn ŵr cyfiawn, mae gair Duw wedi dweud wrthon ni. Ond fod yna bosib i'r Cristion beidio byw fel ag y dylsau ac i fethu o dro i dro ar hyd taith bywyd. Yma yna brawf fod Lot yn ŵr cyfiawn. Fod gras wedi gweithio ar ei enaid ac ar waith ar ei enaid. Ac fe welodd, i ni'n darllen, fe welodd Lot y drygioni oedd o'i amgylch, yr anfoes soldeb rhemp oedd o'i amgylch e. Ac nid oedd yn dilyn yr un gweithredoedd a hwy, felly mae wedi gweld pechod ac dwi ddim yn dilyn y llwybr honno. Ac felly gellir dweud, mae yna arwyddio, mae yna brofion i'w gael. Yr oedd yn poeni am yr hyn a welodd. Yr oedd yn faich iddo o'r beth oedd yn ei weld. Yr oedd yn pwyso'n drwm arno.
i ni'n gallu defnyddio adnodau o Rhufeiniaid 9, adnod 2 a 3, fod i'n mi dristyd mawr, a gofid di baid i'm calon, cynnes mi a ddymunwn fy mod fy hun yn anathema oddi wrth Gris dros fy mrodyr, sef yng nghenedl yn ôl y cnawd. Ac felly gellir dweud rhywbeth tebyg i lot, yr oedd ganddo faich, yr oedd e wedi trysthau wrth weld y pechod oedd o'i amgylch e. Yr oedd yn arwydd cadarnhaol arall o waith Duw yn ei enaid. Ni newidiodd ei safbwynt am bechod gydag amser, fel y gwel mor aml gydag amser. Mae pobl yn gallu llacio ei safbwynt. Ac dyna beth dwi'n tybio ein bod ni wedi gweld yn ein gwlad ni. O weld un cenhedlaeth yn mynd ac un arall yn dod ac yn gweld yr safle'r Cristion yn wedi dyfrio, wedi gwanhau. A be ni wedi gweld rhai efallai wrth fynd yn hun, efallai bod yr hyn oedd i safonau nhw 20 mlynedd yn ôl, hanner canrif yn ôl i rai. Yn sefyll yn glir, ond efallai dros amser, i bod nhw wedi llacio. Enghraifft wych o hon yw y diffyg cadw'r sul. Y diffyg mewn addoliad yn yr eglwys. Yr hyn sydd yn dderbyniol i'r Cristion i wneud. Bydolrwydd ac yn y blaen. Ac i ni'n gweld y llacio yma wedi digwydd. Bod pobl yn fwy agored tuag at bechodau'r cnawd. Ond beth i ni'n gweld fan hyn, yr oedd yna elfennau yn lot allan ni fod yn ddiolchgar amdanyn. Yn sicr yr oedd yn ŵr cyfion, yr oedd yn blentyn i Dduw. Does dim amheuaeth o hynny o air Duw, ond rhaid i ni gofio hyn. Fe all y gwir Gristion syrthio bod yn berchen ar sawl nam a gwendid a dal bod yn Gristion. Unwaith yn Gristion, wastad yn Gristion. Ond beth i ni eisiau gwybod yw hyn. Sut Cristnogion ydyn ni? Ydyn ni'n byw i'r pwrpas yn creuwyd ni ac i'r llawn potensial sydd ar ein cyfer ni? Ydyn ni yn gwneud yr hyn y dylsen ni? Ac os nad i ni'n fodlon ar dymuno'r pethau yna wedyn, fe allwn ni fynd ar hyd y trywydd, beth sydd i achosi hynny? Achos yn y categori hynny, mae'r proffeswyr ffals, y rai gwag, sydd yn dymuno'r byd a bydolrwydd. A dydy reina ddim yn Gristnogion. Ac felly rhaid i ni ofyn y cwestiwn bob tro. Ond beth i ni yn gwybod am Lot, yr oedd yn ŵr cyfiawn. Felly o leia yn ein astudiaeth o Lot, i ni'n gallu dweud, Cristion, oedd un cyfiawn oedd e. Ond mae rhaid i ni wastad ymholi'n hunan. Os i ni'n gweld bod ni'n bell o ble dylsyn ni fod, beth sydd wrth raidd y peth. Mae jyst i'r ail yn mynd ymlaen, yr is-deitl nesaf oedd ymddygiad Lot. Nawr bod ni wedi deall bod Lot yn blentyn i Dduw, ac felly ni'n gallu dechrau o'r man cychwyn yna. I ni'n gallu gweld nawr, i ni'n deall yna, nid proffesor gwag yw nid un sydd wedi deall yr Efengyl, yn yr achos yma, mae yn blentyn i Dduw. Nawr, beth am i ni ymddygiad e? Oherwydd pan ni'n ystyried yr amgylchiadau, a'r amseru yr oedi a llusgo traed. I ni'n dysgu mwy am gyflwr Lot. Gwybu yn iawn difrifoldeb pechod Sodom. Yr oedd Lot yn deall yn iawn yr hyn oedd yn mynd ymlaen. Genesis 19 adnod 13, oblegid ni a ddinistriwn y lle hwn, am fod ei gwaedd hwynt yn fawr ger y bron yr arglwydd. A'r arglwydd a'n hanfonodd ni i'w ddinistrio ef. Nawr yr oedd y pechod, yr oedd Sodom yn gyfrifol ohoni. Yr anfoesoldeb rhemp, ac i ni'n gweld pob math o anfoesoldeb yn ein hoes ni. A fel petai'r wlad a'r llywodraethau, hyd yr oedd yr eglwys bellach, yn caniatau'r holl bethau hyn, ac yn dweud bod e'n dderbyniol hyd yn oed o'r fath dymderoedd o bechod i ni wedi syrthio iddo. Ond dyma beth oedd Lot wedi weld, o'r oedd yn byw yn eu plith nhw, ac roedd wedi gweld yn iawn ac wedi deall yn iawn difrifoldeb y pechod. Ac yn gwybod hynny, fe oedodd e. Yr oedd e'n gwybod fod barn dinistyr ar ddod. Oedd e'n gwybod bod Duw yn mynd i farnu. Ac fe oedodd e. Fe wybu i Dduw wastad cadw at ei air. Ac felly doedd dim mae'r cwestiwn fan hyn.
Os oedd Duw yn dweud ei fod e'n mynd i gosbi ac mynd i ddinistrio, ac felly mae e'n abl ac yn cadw ei air, ac roedd Lot yn gwybod hynny, ac eto fe oedodd fe lusgodd ei draed. Chi'n gweld fe rybuddiodd ei feibion yng nghyfraith hyd yn oed. Drwchwch, Genesis 19 a 14, yna yr aeth Lot allan ac a lefarodd wrth ei ddawon yr rhai oedd yn priodi ei ferched ef, ac a ddywedodd cyfodwch, deiwch allan o'r fan yma, oherwydd y mae'r arglwydd yn difetha'r ddinas hon, ac yngolwg ei ddawon yr oedd fe fel un yn cellwair. Ond beth ni'n deall fyna, oedd e wedi deall y sefyllfa ddigon i rybuddio ei feibion yng nghyfraith. Ac fe oedodd e. A mae hwn yn frawychus, fe welodd yr angylion, fe glywodd ei rhybuddion, ac eto yr oedodd. Adnod 15, ac ar godiad y wawr yr angylion a fiant dair ar Lot, gan ddywedyd cyfod cymer dy wraig a ddwy ferch, yr rhai sydd i'w cael, rhag dy ddifetha di yn anwiredd y ddinas. Yr oedd yn oedi, yn gwybod hwn, wedi clywed y cyfam. Beth ni'n dysgu am Lot yw hyn. Yr oedd yn araf pan y dylse fod wedi bod yn gyflym, fe ddyle fe fod wedi rhithro o'na. Pan yn dod yn agos at temptasiwn, ac yn gwybod nid nawr yw'r amser i oedi, mae angen i mi mynd, yr oedd yr amgylchiadau, yr oedd yr amseru yn gweiddi allan, Lot cer o'na. Ond beth nath fe oedodd e? Mae'n amddangos yn diwedd angredadwy o wybod yr hyn yr oedd Lot yn gwybod. Pam oedi. Ac eto, i chi a fi siwr o fod yn gallu tystio yn dydyn ni, i ni'n deall pa mor hawdd yw i ni oedi, pa mor hawdd yw i ni ymddwyn yn yr un ffordd at Lot. Mae yna wersi yma, mae yna rybuddion yma. Mae J.C. Ryle yn ei lyfr yn dweud bod yna lawer iawn yr oedd e'n gwybod amdanynt fel Lot ei hun. Rhai sydd yn credu'r pethau cywir, y gwirionedd, y mwynhau pregethu cywir, ac eto mae yna rhywbeth o'i le, yn gyson, yn siomi'r saint, yn gyson, yn siomi gweision yr arglwydd. Nawr wedi deall reit o'r cychwyn, pan ni'n dweud bod rhywbeth o'i le, dwi'n aml yn defnyddio'r darlun o wydyr, i chi'n yfed allan ohoni, ac i chi'n taro fe, ac pan mae yna crac, toriad yn y gwydyr, dyw'r canu ddim yn bir. Chi'n gwybod, mae yna rhyw sain i'r taro, a chi'n gwybod, mae yna rhywbeth o'i le fan hyn, mae yna doriad yna'n rhywle. Nawr felly, dwi'n defnyddio'r ddarlun yna'n aml iawn i ddisgrifio y proffesur gwag. Chi'n gweld rhywun sydd yn proffesu, ond mae yna rhywbeth o'i le. Ac felly, ni'n dod i weld, maes o law, doedd rhain ddim wedi deall erioed, ddim yn Gristnogion. Ac yn rhagwyddoldeb, cael weld hynny'n gliriach. Ond nid dyna ni'n sôn fan hyn. Pan ni'n sôn bod yna rhywbeth o'i le, dwi ddim fel beth ni'n dweud, dwi nhw ddim wedi dod yn Gristnogion yn y lle cyntaf. I ni nawr yn sôn am rhywbeth o'i le yn y Cristion. Hynny yw, llawer rhy aml y maent yn siomi'r saint a gweision yr arglwydd. Mae'r rhain yn credu yn y nefoedd, ond bod deheuad gwan amdano sydd i'w weld. Dyn nhw ddim fel bethau nhw'n byw yn ddyddiol yn deheu am cael gweld eu harglwydd yn y nefoedd. Maen nhw'n credu mewn uffern, ond nid yw yn faich drom arnynt. Mae yna gred yn ansicr. Ac maen nhw'n credu yn y nefoedd, maen nhw'n credu yn uffern, maen nhw'n edrych ymlaen at fynd, ond ddim yn edrych ymlaen fel ag y dylsen nhw. Maen nhw'n gweld yr chylltra'r colledigaeth, ond dyw e ddim fel petai yn eu poeni nhw gormod, a dyw'r faich ddim yn drom, ac maen nhw'n gweld eu teuluoedd, eu cyfeillion, eu cydweithwyr, a dyw e ddim yn pwyso'n drwm ar eu hyneidiau nhw. Carant yr Iesu, ond nid ydynt yn gwneud llawer dros yr Iesu. Maen nhw'n cysau yr un drwg, ond maent yn ymddangos i'w demtio yn aml i ddod atynt. Dyn nhw ddim yn ofalus am eu bywydau nhw. Dyn nhw ddim yn ofalus i roi cliw i'r un drwg o'i gwendidau nhw. Mae'r un drwg yn gallu gweld yn hawdd iawn, yn rwydd iawn beth yw'r ardaloedd y mae'n gallu ei temtio nhw. Dyn nhw ddim yn ei wneud yn anodd, bron iawn, mae yna wahoddiad iddo fe. Maen nhw'n mynd i'r llefydd lle gellir cael ei temtio. Maen nhw'n gwrando ac yn gwylio pethau lle gellir cael ei temtio. Maen nhw'n treulio amser gyda phobl lle gellir ei temtio nhw.
Mae'r rhain yn ôl Iesu'r ail, maen nhw'n gwybod bod amser yn fyr, ond maen nhw'n byw fel petai bod amser, digon amser, a bod lot o amser ganddynt. A gewn ni delio gyda hyn maes o law. Sdim eisiau ni boeni llawer amdano fe nawr. Sdim ots o sgollai fe amser tawel nawr. Mae digon amser da fi i gerdded ar ei llwybr cil ac ymsancteiddio. Ac felly mae'n meddwl bod bywyd cyfan, falle bod chi'n ifanc, ac yn meddwl, fe sortau'r pethau yma mas ymhen blynyddoedd. Ac dwi'n Gristion, ac fyddai'n sefyll, fyddai'n mynd i'r capel, ac yn y blaen, ond i fod yn gwbl sanctaidd ac yn wahanio'r byd, fe na e maes o law. Mae'r rhain yn cydnabod bod gwir sancteiddrwydd yn brydferth, efallai hyd yn oed hoffi darllen a gwrando am bobl felly, ond rywsyd yn credu nid pawb sydd y gyrraedd y fath uchelfannau. O chi'n clywed ac yn darllen am genhadon a fi ac chi'n mwynhau'r cyffro'n darllen amdanyn nhw ac yn meddwl, na hyfryd yw bod Duw yn rhoi pobl felly i ni, ond dydw i ddim yn mynd i fod fel un o'r heini, na mae hwnna i bobl eraill. Dwi'n bod yn berson cyffredin, dydw i ddim yn un sydd yn gallu mynd allan a gwneud pethau felly. Dwi ddim yn gallu siarad yn gyhoeddus. Dwi rhy swil i wneud hyn a'r llall. Ac felly, does dim disgwyl i fi gyrraedd y fath uchelfannau ar heini, ac felly yn bodloni ar peidio cyrraedd y safle hynny. Mae'r math yma o bobl yn ôl rael yw'r rhai sydd yn cymddeall ar hyn yw gwir gariad, ond mae hwn yn glasur ond yw e. Mae'r rhain yn diffinio fel cariad yw bod yn eitha agored tuag at bawb. Dyn nhw ddim am fod yn gul, yn rhy gul, dyn nhw ddim am ddangos yn gryn tachlyd. Mae'r rhain yn hoffi bodloni pawb. Dyn nhw'n sicr ddim yn hoffi'r pobl hynny sydd yn sefyll lan yn erbyn pobl. Ac felly yr cyhyddiad cyson. Ac mae'n blino chi braidd pan chi'n clywed y dro ar ôl tro, achos maen nhw'n dweud hyn, i chi'n dangos diffyg cariad, achos chi'n rhoi marc cwestiwn a dyn nhw'n Gristnogion neu pheidio. I chi'n galed ac i chi'n gul, a chi'n codi'ch llais chydig bach yn ormodol, ac i chi'n rhoi disgwyliadau i drwm ar bobl. I chi yn dangos casineb, a chi'n un a llall. Mae eisiau fod yn fwy agored, mae eisiau fod yn fwy cariadus, mae eisiau fod yn fwy caredig tuag at pobl. A dyna be maen nhw'n meddwl ydyn nhw. Sdim eisiau fod fel rhai cryn tachlyd. Nid ydynt yn rhoi pwysles ar fodloni Duw, maen nhw'n rhoi pwysles ar fodloni pawb arall. Mae'r rhain, i ddweud y gwir, byddwch chi'n gallu mentro dweud, byddai'r rhain yn cael croeso mewn unrhyw eglwys. Allwch chi ddychmygu'r pregethwyr fel hyn. Mi fyddwch chi'n dychmygu nhw'n cael eu gwahoddi bob math o pwlpildau. Fydda pawb eisiau'r rhain i bregethu, ond dim yr rhai sy'n pregethu fel Iesu'r ail. Na, os ni eisiau nhw. Mae nhw yn gadael ni teimlo rhyw flas cas, maen nhw'n neud i fi deimlo neog, maen nhw'n neud i fi deimlo mod i ddim yn Cristion hyd yn oed. Ac felly, dyn ni'n eisiau nhw, neu beth bynnag, neu os ych chi'n berson ifanc ac yn sefyll am y pethau iawn, mewn eglwys hyd yn oed, chi fydd yr un fydd yn cael ei adael allan. Chi fydd yr un fydd pobl yn eich cyhyddo bob math o bethau. A maen nhw yn agored, maen nhw'n gariadus, maen nhw yn honni bod nhw yn rhai sydd wedi deall gwir gariad. Ond be mae Iesu'r ail yn dweud yw maen nhw wedi camddeall gwir gariad. Sut fedrwch chi ddweud mae cariad yw gadael i'r rai sydd wedi pwyso ar broffes wag ffals i fynd i dragwyddoldeb yn golledig? Dyna'r creulondeb o'r mwyaf. Sut gall rhai sy'n pregethu yn y pwlpidau Efengyl israddol cael ei galw i fod yn gariadus pan maen nhw'n atebol o agor y drws i golledigau tragwyddo? Mae yna gamddealltwriaeth ar rhain. Rhain yw'r heini. Hyd yn oed y rhai sydd yn honni ac wedi dod i gredu, ond wedi colli'r weledigaeth ac nawr wedi gamddeall ac maen nhw'n eitha cyffyrddus. Maen nhw'n gyffyrddus gyda'r byd. Maen nhw'n gyffyrddus mewn pob math o eglwys. A mae'r rhain wedi camddeall beth yw gwir gariad. Nid yw'r rhain yn hoff o hunan aberth. Maen nhw'n ymdrechu gwneud y glwyd yn lletach a'r groes yn ysgafnach, ond nid dyna beth sy'n wir, ond sicr dyna beth sy'n wir yng Nghymru. Mae fel petai y glwyd, y gat, sydd yn arwain at y nefoedd, i ni gorfod mynd trwyddi wedi lledu'n llwyr, mae'n anferth. Bron mor fawr ar lôn lydan sydd yn arwain i ddistryw.
Mae wedi cael ei wneud mor fawr, mae unrhyw beth yn cael ei ganiatáu. Mae'r groes bellach mor ysgafn. Dyw e ddim yn anodd i fod yn Gristion. Mae'n rwydd. Gewch chi'ch derbyn gan y byd. Dyna beth yw'r rhain. Mae rhai fel hyn yn awyddus i gadw cyfeillgarwch ar byd. Ac mae'r rhain yn chwilio am esgusodion i beidio ymwahanu'n ormodol. Dyma'r rhai sydd yn gysurus iawn yng nghwmniaeth y byd, beth bynnag yw'r sgwrs, beth bynnag yw'r lleoliad. Dydyn nhw ddim yn teimlo'n anghysurus ac os unrhyw beth, maen nhw wastad yn chwilio am esgusodion a beth sy'n fwy drist yw pan maen nhw'n chwilio am adnod fan hyn fan draw allan o'i gyd-destun i gyfiawnhau ei safle. Mae'r rhain, a roedd hwn wedi fy nharo i yn eitha cadarn. O J.C. Ryle yn dweud hyn, mae'r rhai fel hyn, un dydd maen nhw mewn astudiaeth feibledd. Yna, i chi'n clywed ar ddiwrnod arall ei bod nhw wedi bod mewn dawns. Wel, dychmygwch ni'n dweud hynny yn ein capeli ni heddi, fyddech chi ddim yn cael lot o groeso na fyddech. Ges i sioc rai blynyddoedd yn ôl yn arwen cwr pobl ifanc ac yn edrych ar rhywbeth fel Thomas Watson a edrych ar athrawieithau'r Beibl ac yn siarad am bechod ac llon stafell o bobl ifanc. A ddim wedi sylweddoli bod yna nifer fawr ohonyn nhw yn gwrando ar negeseuon fel hyn gan Thomas Watson a fel J.C. Ryle a Dr. Martin Lloyd-Jones ac yn ar y nos Wener o'n nhw mewn clybiau nos. A fydden ni byth wedi dychmygu'r peth. O'n i bai bod yna rhai wedi dweud wrthai. Chi'n sylweddoli bod yna nifer o'r rhain yn mynychu'r llefydd yna. Ac eto yn dweud bod nhw'n cytuno gyda ni ac yn diolch y fawr am y neges. Ac o J.C. Ryle yn dweud hyn, oedd e wedi gael e hefyd. Yr oedd yna rhai yn dod i astudiaeth, falle ar nos Llun neu nos Fawrth, ac ar y nos Wener o'n nhw yn y ddawns. Ac rhai felly y mae'n disgrifio sydd fel lot. Mae'n disgrifio'r rhain, nid yw'r rhain am frwydro a'i pechodau. Dyn nhw ddim eisiau dysgeidiaeth am frwydro a'i pechodau. Mae yna diogi i ni yn ei brofi, y tymer ddrwg, yr hunanoldeb, y balchder i ni'n dioddef ohono. Dyn nhw ddim yn fodlon brwydro. Yn aml yn clywed fod rhain yn dweud felly, oedd ei rhieni. Oedd yn rhad a'n fam o tymer ddrwg dyn nhw, neu roedd nhw fel hyn yn or-sensitif, neu beth bynnag yw e. Ac felly mae mam a dad a'i mam a'i tad nhw felly, ac felly fedra i ddim help. Fel na ydw i, ac am ai fel na ydw i, cymerwch fi fel ag yr ydw i. Does dim modd i mi newid. Neu mae rhain dweud, dwi'n siarad yn blwmp ac yn blaen, mas dim ots os dwi'n brifo teimladau pobl, un fel na ydw i, cymerwch fi fel ag yr ydw i. A mae J.C. Ryle yn dweud, dyna math o bobl sydd fel lot. Dyn nhw ddim yn gweld bod eisiau newid a gweddau o'n cymeriad ni sydd ddim yn dderbyniol. I ni ddim yn gallu beio mam a dad neu nain a taid. I ddim yn gallu gosod y bai ar ein personoliaeth ni. Ond dyna'r tuedd. Mae J.C. Ryle yn dweud, y popeth ni wedi ddisgrifio nawr, maen nhw fel rhai sydd yn llusgo traed. Dyn nhw ddim yn rhithro i'r frwydr. Maen nhw'n llusgo traed yn oedi. Be mae'n dweud, yr hyn sydd yn wir, ni fydd rhain y mwynhau gwir hapusrwydd. Falle y rhedwch chi yn dda ar y cychwyn, ond efallai bellach i chi wedi colli'r cariad cyntaf. Datguddiau 2 adnod 5, cofia gan hynny o bale y syrthiaist ac edifarha a gwna'r gweithredoedd cyntaf. Dyna i chi rybydd wrth orffen yr ist benawd hon. Falle bod chi wedi dechrau'n dda. Falle roedd yna sel a brwdfrydedd am y flwyddyn y 2 gyntaf, neu falle 5 mlynedd gyntaf. Ond yna gydag amser, falle dan arweinyddiaeth y pregethwyr ac yn y blaen yn cyflwyno pethau'r eglwys. Mae'r addoliad wedi ysgafnhau a'r gwisg. Chi'n gweld pobl yn dod i'r capel yn gwisgo i dillad wedi, fel beth nhw'n mynd i'r farchnad, neu'r traeth, neu'r parc. Ac felly mae hwnna wedi digwydd ac nawr mae'r cyfieithiad y Beibl wedi cael ei newid a mae'n lot yn haws i'r oes yma sydd heb addysg yn ôl pob sôn, sydd ddim yn gallu deall William Morgan neu'r cyfieithiadau Saesneg ac yn meddwl, newn ni ddim defnyddio'r rhain am yr anodd i ni ac felly mae'r cyfieithiadau ddim mor gywir.
Mae'r addoliad ddim mor barchus. Mae'r wisg wedi cael ei osod lawr, mae wedi ddyfrio lawr. Ac yna, pa mor ffyddlon ni'n dod i'r cwrddau, mae'n llai ffyddlon. Ac felly sdim ots, achos mae pawb yn ei wneud os ych chi'n brysur, os gyda chi waith i wneud mewn bore dydd Llun, or os ych gatre nos Sul i wneud Peidiwch â phoeni, peidiwch â wneud dydd Sadwrn, newch y nos Sul. Ac mae pethau wedi llacio. Ond mae wedi digwydd yn raddol yn do. Dyw'r Sul ddim mor bwysig. Dyw'r ymwahaniad o'r byd ddim mor bwysig. Ond fe ddigwyddodd dros gyfnod. Ond sy'ch chi'n meddwl nôl ble oeddech chi 30 o flynyddoedd yn ôl a ble chi nawr, falle bod chi'n ei weld chi wedi colli'r cariad cyntaf yna. Beth yw'r neges yn datgyddiad? Edifarhewch felly. Cofia gan hynny o bale syrthiaist ac edifarha a gwna'r gweithredoedd cyntaf. Ewch nôl i'r man. Os oes yna neges i Gymru heddi, dyna fe i'r rhai sydd wir wedi dod i gredu. Mae yna neges arall yn does i'r proffesur gwag. O, na ddowch chi at Grist am y tro cyntaf. Mae yna neges i'r rhai sydd erioed wedi proffesu i ddod at Grist. Ond fan hyn i'r Cristion, beth sydd wedi digwydd? Bod y weledigaeth wedi mynd? Edifarhewch. Wel, y drydedd is-benod. Y rhesymau pam yr oedodd Lot. Achos y cam cyntaf yw darganfod ateb i'r broblem, yw darganfod gwraidd yr afiechyd. Ond hwnna'n wir hefyd, ond yw pan ni'n mynd at y doctor, sy'n pwrpas jyst dweud bod chi ddim yn teimlo'n dda, a cur pen, dwi'n mynd i roi tablet i chi jyst i ddelio ar cur pen, mae'n mynd i fynd at wraidd y broblem, mae'n mynd i cael profion gwaed, neu sgan, neu beth bynnag yw Peledr X, unrhyw beth i ddarganfod beth yw'r achos y broblem. Ac felly, dyma beth sydd eisiau ni'n neud fan hyn. Ni'n gweld y symptomau, mae'n ddigon amlwg i bawb i weld, ac os ni'n onest gyda ni'n hunan, fe fyddwn ni'n cydnabod i ni'n gallu gweld ble ni wedi troi cefn a lle ni wedi ildio a gwrthgilio. Ond ni'n gallu weld ar hyd a lled ein gwlad ni'n sicr. Mae'r symptomau'n amlwg, ond beth sydd wedi achosi fe? Beth sydd oedd rhaidd y peth? Un peth a wnaeth Lot yn anghywir oedd hyn, sydd wedi achosi iddo fe oedi. Fe wnaeth benderfyniad anghywir yn gynnar yn ei fywyd. Genesis 13, adnod 9. Onid yw yr holl dir oedd flaen di, ymnell di a tolwg oddi wrthyf, os ar y llaw aswy y troi di, minnau a droaf at y ddeiau, ar y ddeiau, ac os ar y llaw ddeiau, minnau a droaf ar yr aswy. Fe ddangosodd Abraham, gostyngeidrwydd, ond dewisodd Lot yn anghywir. Fe ddangosodd Abraham, y gras hynny oedd yn angenreidiol. Fe ddangosodd Lot yr dewis anghywir o'r diwrnod cyntaf. Fe nath ymateb yn anghywir. A dyma'r broblem, adnod 10. A Lot a gyfododd ei olwg ac a welodd holl wastadedd yr Iorddonen. Mae dyfradwy ydoedd oll cyn i'r arglwydd ddifetha Sodom a Gomorra. Fel gardd yr arglwydd, fel tir yr aifft, ffordd yr elich i Soar. O, fe ddewisodd Lot. Fe nath Abraham roi dewis iddo. Fe nath Abraham, fe nath fod yn ostyngedig. A dweud, fe gei ti ddewis. Ond beth nath Lot yn syth, fe ddewisodd e. Doedd e ddim yn cwestiynu. Fe ddewisodd Lot ar sail cyfoeth y tir. Yr oedd yn agos i Sodom, nid oedd yn poeni am ei enaid. Ond nid dyma beth sy'n drist. Nath e ddim meddwl ble dwi fod i fyw. Beth sydd orau i mi wneud. Doedd e ddim yn poeni am hyn. Doedd e ddim yn gweld bod materion yr enaid mor bwysig. Fe wnaeth ei ddewis ar sail golwg yn hytrach na ffydd. Edrychodd tuag at bethau amser, nid at bethau dragwyddoldeb. Sicrhaodd llwyddiant nawr y presennol heb feddwl am baratoi ei enaid i dragwyddoldeb. Ac felly dyma'r man cychwyn. Dyma'n amal iawn. Pan ych chi'n gweld gwrthgiliad, gallwch chi i dreisio fy nôl a mynd nôl i weld yn hanes y person. Penderfyniadau anghywir. Rhai misoedd blynyddoedd ynghynt. Ac ddim wedi weld e. Ddim wedi weld e'n syth. Falle wedi weld e, ddim wedi delio ge. A dyma beth ddigwyddodd i Lot.
Fe ddewisodd gymysgu gyda pechaduriaid pan nad oedd angen. Nawr dyma eto mae'n rhaid roed hwn o fewn i gyd-destun. Dydyn ni ddim yn dweud fan hyn i chi ddim fod i fynd a treulio amser yn y byd, achos yn sicr i ni yn y byd. Dydyn ni ddim yn fynaich. Dydyn ni ddim fod i tynnu allan o gymdeithas. Dwi yn sicr, mae hwnna'n broblem arall i ni'n gwynebu yn yr oes yma. Mewn carfan o'r eglwys, lle rhyw fath o ymneilltuo llwyr. A dyma'r trieni. Os nad oes na weithwyr yn ein Cristnogol sydd yn sanctaidd yn ein swyddfeydd, yn ein hysbytau, yn ein hysgolion. Os nad oes na blant Cristnogol yn ein ysgolion ni, yn ein colegau ni, tynnwch chi reina allan, yna mae yna dywyllwch, mae yna'r elfen hynna, mae rhaid i ni fod yn ofalus. Ac felly peidio cam ddefnyddio ysgrythyr. Ac felly i ni gorfod treulio amser gyda'r byd, ond nad ydyn ni yn cyfaddawdu. Ac mae yna adegau pan ni'n dweud bod rhaid i ni ymneilltuo'n llwyr o bethau. Y clasur fydde rhywbeth fel hyn. Ffrindiau'n dweud beth am i ni fynd i gwrdd yn y clwb nos Wener am 2 o'r gloch y bore. Wel, mae yna'n amlwg i'r Cristion. Dyw e ddim y lle dylsyn ni fod. Mae'n le o feddwdod ac anfoesoldeb ym mhob ffordd o ddisgrifio'r lle. Ac felly gellir dweud, dydw i ddim fod felly. Nawr wrth gwrs, dydw i ddim fod i treulio amser yn y mannau hynny. Ond beth ni'n dweud fan hyn, dywysodd lot gymysgu gyda pechaduriaid pan nad oedd angen. Chi'n mynd i'r gwaith, yn eich teuluoedd, yn ein strydoedd ni, i ni'n cymysgu, mewn modd sydd ddim yn peri fod ni'n pechu. O hyd o fyna mae rhaid ni fod yn ofalus. Ac i ni am treulio amser yn y sefyllfaoedd hynny mwyn clodfori Duw a fod yn dystion iddo fe. Ond y neges yma i'r ail yn dweud fan hyn yw fe ddewisodd gymysgu gyda phechaduriaid pan nad oedd angen iddo. Adnod 12, Abram a drigodd yn Hir Canan a Lot a drigodd yn Ninasoedd y Gwystadedd ac a liestodd hyd Sodom. Ond beth ni'n gweld wedyn, i'r tro nesaf ceir cyfeiriad at hyn, ni'n gweld nawr i Lot drigo yn Sodom ei hun. Genesis 14 adnod 12, cymerasant hefyd Lot, nai fab brawd Abram a'i gyfoeth ac a eithant ymaith oherwydd yn Sodom yr ydoedd fe yn trigo. Doedd e ddim wedi cymryd llawer. Ac yna, beth sydd wedi digwydd, mae yno yn ei chanol i. Nid oes rheswm gennym pam iddo ddewis hyn. Efallai, gallwn ni defnyddio'n dychymyg ni, fel mae'r ail yn ei ddweud. Efallai'r hoffai ei wraig bywyd yn y ddinas yn well na'r wlad. Efallai dyna'r broblem. Ei wraig, ond sy'n pwrpas beio'r wraig nag oes. Fe ddyle fe fod yn sefyll lan am yr hyn sydd yn iawn. Ond efallai beth oedd wedi digwydd bod wedi ildio i pwysau o'i wraig ac yn dyheu am fywyd y ddinas. Nawr wrth gwrs, falle nid bywyd y ddinas fel bod siopau lleol ac yn y blaen, ni'n sôn amdano fan hyn, ond yr hyn oedd yn bechadurus, y cyfleoedd oedd yna. Falle yn meddwl mai byddai mwy o brofiad i'w blant ond nid yw hwn yn fwrn anferth ar ein heglwysi ni, lle i ni'n gweld pobl sydd yn rhoi cyfleoedd i'w plant nhw. Ac yn meddwl, fe ai fan hyn, wrth byw fan hyn, bydd e'n rhoi fwy o gyfle i'm mhlant i lwyddo mewn byd, ac i lwyddo yn eu profiadau nhw, ac i ni roi pob math o gyfleoedd i'n plant ni. Ond hefyd wrth wneud hynny, ni'n rhoi pob math o demtasiynau ar eu traws nhw. Ac felly falle dath pwysau o'i wraig, o'i blant. Sawl un sydd wedi colli ffordd oherwydd pwysau gŵr neu wraig. Sawl un sydd wedi colli ffordd oherwydd magu plant. Ac felly oherwydd ei plant yn llacio ar ei safonau, caniatáu iddyn nhw i fwynhau bydolrwydd y byd, a peidio sefyll, peidio i stopio nhw rhag mynd a gwneud rhai pethau. Gellir dweud hefyd, falle bod Lot eisiau dychwelyd yno ei hun. Yna gymaint sydd yn gwneud penderfyniadau anoeth yn gynnar mewn bywyd, yn arwain at galedwch, at wrthgiliad, a ddiffyg yn ei bywydau ysbrydol. Mae yna angen i ni fod yn ofalus. Nad ydyn ni'n treulio mwy o amser gyda phechaduriaid nag sydd rhaid. Mae'n hawdd i ni gyfiawnhau'r peth. Ond i ni gyd yn gwybod beth sydd tu ôl y peth. Bod ni'n gyffyrddus yn ei cwmniaeth ac yn ei pechod.
Ac os mae dyna sydd wir wrth wraidd y peth, yna i ni mewn peryg o ymddwyn fel lot yr oedi yma. Nad ydyn ni'r hyn ag y dylsyn ni fod. Nawr, mae yna is-deitlau fan hyn. Gwrandewch ar y cwestiynau yma. Sut ydyn ni'n penderfynu ble ydyn ni'n byw? Mae hwnna'n faes mawr yn diwedd. Os ydych chi'n penderfynu, gallen ni fod yn siarad fan hyn gyda pobl ifanc, falle wrth fynd i'r coleg, neu sut ydych chi'n penderfynu pa goleg i fynd iddo? Yn aml pan yn siarad ar pobl ifanc, yn dweud dros y blynyddoedd, sut ydych chi'n penderfynu pa gwrs ych chi'n mynd i ddilyn yn y brifysgol? Ac yn aml y cyngor byddwn ni'n dweud, anghofiwch y cwrs, anghofiwch y brifysgol, anghofiwch y peth yna yn gyntaf, ewch gyntaf i ffeindio pa gapeli sy'n ffyddlon. Pa ddinasoedd sydd â phrifysgol, sydd â chapeli lle mae'r Efengyl yn cael ei phregethu, lle mae'r addoliad yn bir ac yn barchedig, mewn parchedig ofn, lle maen nhw'n yn eich dysgu chi ymwahanu o'r byd, ac i alw ar yr arglwydd i ddod lawr a bendithio. Ple mae'r eglwysi? Dim llawer ohonyn nhw i gael, ac felly mae hwnna'n cyfyngu'ch dewis o brifysgol. Ac yna, pan i chi wedi gweld hynny, i chi wedyn yn gweld pa gyrsiau sydd i gael, ond hyd o fyna mae'n dod falle dim yn flaenllaw yn eich meddwl chi wedyn yn gofyn i Dduw, Dduw graslon, arwain fi i'r man lle rwy ti am i mi fod, dangos i mi ble dwi fod i astudio, ac lles fe enaid, arwain fi i ble gallaf cael fy nysgu gan weithio yn yr arglwydd. Ac yna chi'n dod ac yn gofyn am yr arweiniad. Ai dyna sut ych chi'n ymddwyn? Yn aml iawn beth dwi wedi weld gyda pobl ifanc yw hyn. Maen nhw'n edrych i weld ble gair graddau gorau. Pa fath o goleg sydd yn mynd i beri fy mod i'n cael swydd dda, cyflog fawr. A dyna'r pethau sydd yn tu ôl iddyn nhw. Ac yna maen nhw'n mynd yna, ac maen nhw'n fe ai chwilio am eglwys pan gyrraeddau yna. Allech chi ddychmygu'r peth, chwilio am gapel cyn mynd yno, dyna le byddech chi fod y peth cyntaf chi'n neud, neu ffeindio mas, oes na gapel ffyddlon? Hanny nid, dim ond capel Efengyl, byddwn ni ddim un o'n gofyn am yna. Dwi ddim eisiau gwybod os oes na gapel Efengyl yna. Dwi eisiau gwybod os oes na eglwys Efengyl sydd yn ffyddlon i bregethu'r Efengyl, sydd yn addoli mewn parchedig ofn, ac sydd yn dangos i'r saint sut i fyw yn sanctaidd ac wedi ymwahanu o'r byd. Dyna'r eglwys i chi eisiau mynd iddo. Prynu tŷ, lle chi'n mynd i setlo? Ai, cysur, lleoliad pert, lle byddwch chi'n hoffi byw, lle mae yna ddigon o adloniant, neu falle, dwi'n mynd i brynu tŷ, lle fedrai ffwrdd o'r pris ac yn y blaen, a dyna sydd yn peri'ch dewisiadau chi. Be mae J.C. Ryle yn dweud yw hyn, o'na fyddwch chi'n meddwl am eich enaid pan ych chi'n prynu tŷ. A yw'r Efengyl yn cael ei phregethu yn agos ato chi? A fyddwch chi'n gallu mynychu cwrddau'n hawdd? Os oes cwrgweddi ar nos Fercher, a fyddwch chi yn gallu cyrraedd y cwrgweddi ar ddiwedd y dydd o waith, chi wedi bod yn y gwaith, chi wedi gorffen am 5 neu beth bynnag, chi nôl am 6 neu beth bynnag, chi wedi cael eich te, a fi digon o nertach chi godi fyny to a teithio i'r cwrgweddi, ac ar y sul i gallu mynd a dod, sawl gwaith yn y dydd. A yw'r pethau hynny yn flaenllaw yn eich penderfyniadau chi? A oes gwas yr arglwydd yn agos i ofalu am eich enaid? Ydy'r pethau yna'n dod yn gyntaf? Chi'n gwybod pan maen nhw'n rhoi rhestr o bethau chi, os ych chi eisiau chwilio am dŷ, falle byddwch chi'n siarad gyda'r gwerthwyr tai, a maen nhw'n gofyn i chi sut i chi moyn, a chi dweud, tair stafell wely falle, dwi eisiau tŷ bach lawr llawr ala noff, dwi eisiau lle barco'r car, ac wedyn chi'n clywed pobl yn dweud, mae lleoliad yn bwysig, mae lleoliad yn bwysig, dwi eisiau bod yn agos i'r ysgolorau, a dwi eisiau cael siopau cyfleus ger llaw, a chi'n rhoi'r holl beth yma, ond dychmygwch chi, dyma be fydd yn dod yn gyntaf ac yn ben ar yr rhestr. Dwi eisiau gwybod fy mod i'n gallu cyrraedd y capel yn rhwydd, a capel lle mae'r Efengyl yn cael ei phregethu, a lle mae yna was yr arglwydd i ofalu am bennaid i wneud yn siŵr nad ydw i'n gwrthgilio. A dyna'r pethau. A dyna'r math o lefydd ych chi eisiau byw. A ydych chi'n pan i chi falle'n hun mewn bywyd a mae plant yn dechrau tyfu lan a chi'n meddwl, symudau allan. A ydych chi'n mynd i fyw mor bell allan fyddwch chi ddim gyda'r nerth i fynd a'ch plant i'r cwrdd pobl ifanc. Ac wedyn, chi'n cwestiynu, pam mor rhain yn mynd i'r byd? Wel, achos o'ch chi'n byw mor bell, o'ch chi ddim ar gael i fynd â nhw i'r cwrdd, i'r pobl ifanc neu'r cwrgweddi neu beth bynnag. Is-deitl arall sydd gan J.C. Ryle, sut ydyn ni'n penderfynu'n gyrfa ni? Wel, dwi wedi cyffwrdd ar hon. Ond ai cyflog? Cyfleoedd
Mae'r swydd, mae'r gyrfa yn ei roed. A dyna beth sy'n penderfynu. Mae Iesu'r ail yn sôn am hwn. Sut mae'n effeithio ar eich sul, eich swydd chi? Nawr, mae'n cyffwrdd ar hwn mewn ychydig, ond na'i gyffwrdd ar y nawr ac o'n fi angofio nes ymlaen i ddweud, achos mae'n bwysig. Pan ych chi'n dewis eich gyrfa, ydy'r ffaith bod y gyrfa yn amharu ar y sul, bod rhaid chi weithio ar y sul yn eich poeni chi? Na, mae rhaid ni fod yn falus fan hyn, achos mae yna ddoctoriaid a nyrsys, ond dydyn nhw, mae mor bwysig, mae rhaid nhw'n weithio ar y sul. Yn aml iawn ni'n gweld pan mae rhywun yn y teulu'n sal, mae mor aml ar nos Wener neu dydd Sadwrn. Yn anaml ar ddydd Llun a dydd Mawrth pan mae'r feddygfa'r agor, ac yna dros y penwythnos ar y sul. Nawr wrth gwrs, mae yna bethau sydd yn angenreidiol, ond wedyn ni, rhaid gofyn y cwestiwn, ydych chi'n mynd allan o'ch ffordd i ddewis y swyddi, ac yna pan i chi yn y swydd honno, ydych chi'n mynd allan o'ch ffordd i ddweud dim ots gen i os dwi'n gweithio ar y sul? Fe ddylai'r Cristion, os yn ddoctor neu nyrs neu beth bynnag, dydych chi ddim eisiau gweithio ar y sul. Dydd yr arglwydd, wel, pa mae'r rhaid, mae'r rhaid. Ond glywes i'r cyngor yma'n cael ei rhoi unwaith. Os ydych chi wedi gorfod gweithio ar y sul oherwydd natur y swydd, mae yna sawl swydd lle mae'r gweithio ar y sul lle gallwch chi ddweud dwi'n gwrthod gweithio ar y sul. A dyna beth i ni eisiau, ni ddim eisiau gweithio ar y sul, ond falle bydd yna rhai'n gorfod. Ond y cyngor glywes i, a mae hwn yn gyngor gwych i'r rhai, fel y doctoriaid a nyrsys sydd yn gorfod cael shifft ar y sul. Ar ôl i chi ddweud, os gallai osgoi'r sul, gymaint ag y gallai, ac i chi wedi gwneud popeth ych chi'n gallu peidio gorfod gweithio ar y sul. Ond yna ma'ch tro chi'n dod i weithio ar y sul. Be mae'n dweud i hyn? Wel, os taw di llun yw'r diwrnod gwag nesaf, dyna bydd eich sul chi de. Defnyddiwch y di llun fel eich sul. Ac yn yr oes hon, mae mor hwydd yn diwy, achos ni'n gallu gwrando ar recordiad y bregaeth ar y sul. Ac felly ni'n gallu eistedd lawr a treulio amser yn astudio Gaerdyw, yn gwrando ar y pregethu, yn darllen iair, yn darllen llyfrau da, ac yn treulio'r diwrnod nesaf. Falle ddim yn llwyr fel y sul, ond mor agos ac y gallwn ni. I ni'n wneud i fyny am yr hyn y gollwn ni ar y sul. Allwch chi glywed rhai'n dweud, o, sa eisiau gwneud na? Ond ni'n eitha balch bod dim rhaid fi fynd i'r cwrdd. Os da dyna'ch agwedd chi, mae yna broblem yn does. Y Cristion sy'n gorfod gweithio ar y sul, i chi'n gwybod bod pethau bod nhw'n mynd i'r cyfeiriad iawn pan mae'n torri celonau nhw dyn nhw ddim eisiau. Mae yna broblem os nad yw yn achosi trafferth. A chi'n gwybod, mae'ch calon chi'n dyheu am cael bod yna. Sut i ni'n dewis gŵr neu wraig? Dyna i chi'n fawr eto. Dyw e ddim yn ddigon i ni deimlo atyniad corfforol, eich bod yn mwynhau cwmniaeth y person. Rhaid bod mwy yno. Mae rhaid i ni weld, ai dyma ewyllus yr arglwydd. A fydd y berthynas yma yn llesol i fe enaid. A fydd yn rwystyr i ddiwioldeb. A fydd y berthynas yma yn peri fy mod i yn llusgo fy'n rhaid. A fydd y berthynas yma yn atal i rhag mynd i'r cwrddau, yn selog. A fydd fy sel yn cynyddu neu yn lleihau oherwydd y berthynas yma. Sawl tro ni wedi gweld rhai sydd wedi gwneud dewis o cymar bywyd ac yn gweld beth sy'n mynd mlaen fan hyn. A yw'r cymar yna wedi dod yn Gristien yn lle cyntaf, dydyn ni ddim yn siŵr. Ac ni'n gweld bydolrwydd yn rhemp, ond yna mae'r berthynas yn cael ei taro, maen nhw'n dyweddiog, maen nhw'n priodi. Ac chi'n gweld yn digwydd, cam ar ôl cam maen nhw'n ymbellhau, y mae un yn tynnu'r llall lawr. Penderfyniadau anghywir yn gynnar. 2 Corinthiad 6 a 14. Na ieir chwi yn anghymarus gyda'r rhai digred, canes pa gyfeillach sydd rhwng cyfiawnder ac anghyfiawnder, a pha gymundeb rhwng goleini a thywyllwch. O, byddwch yn ofalus. Chi sydd yn dechrau canlyn, ac yna dyweddio a phriodi, o gweddiwch yn dair gyda'r arglwydd, am arweiniad, a yw hyn ohono ti o Dduw. Ac yna chwiliwch am yr arwyddion, a ydych chi'n helpu'ch gilydd i geisio'r arglwydd. A ydych chi'n ofalus am y pethau chi'n i'w wneud a llefydd i'ch chi'n mynychu. A ydych chi'n trafod y pethau yna'n ddwys. A ydych chi'n dymuno'r un pethau. Dyna llefydd ni'n eisiau bod. Nid wedi gweld rwy'n chi'n hoffi a chi'n mwynhau cwmni nhw. Mae eisiau mwy na yna. Mae eisiau arweiniad yr arglwydd. Mae rhaid i'r rhain fod yn ddiwiol. Dyna beth ych chi eisiau. Teitl arall, cofiwch hyn.
Beth petai chi'n cael cynnig swydd ar yr rheilffordd? Na, dyma lle mae Rhael yn cyffwrdd ar y pêl to. A fe nath e roi esboniad dyfnach i'r peth. Beth petai chi yn ei ddidde nawr, oedd yn sôn gyda'r gynulleidfa o'i amgylch yn dweud, a oedd yn cyfeirio, fi siŵr oedd yn edrych i lyged llawer un ohonyn nhw. Ond beth petai chi'n cael cynnig swydd ar dderchog yn gweithio i'r rheilffordd? Ac yna mae'n gofyn y cwestiwn, sut effaith fydd y swydd hon yn cael ar eich enaid? Os fyddwch chi'n gweithio i gwmni sydd yn cynnig gwasanaeth ar y sul? Allai di ddychmygu tywelwch. Beth o'n i'n dweud na heddi? Wel, allech chi gweld pobl yn gwylltio ac yn ffyrnig, ac yn cyfiawnhau ei swyddi, ac yn cyfiawnhau sefyllfaoedd nhw. Ond dyna fel oedd Rhael yn ei ddweud, dwi'n cytuno gyda fe. Sawl un sydd yn fodlon gweithio ar y sul lle nad oes rhaid. A lle mae'r rhaid, sawl un sydd wedi ymdrechu gyda'i holl nerth i beidio a cael rota gwahanol. Nawr ein ni'n gwybod, yr oedi, yr oedd lot dal yn gydwedig. Ond hyn sydd yn sicr ni fydd ei grefydd yn llewyrchu. Os nad ydych yn gofalu am gyflwr eich enaid, eich chi'n ymddangos yn selog nawr fe ddaw niwed i'ch enaid, fe fyddwch chi fel Samson lle nad yw presenoldeb yr arglwydd ganddoch. Yn raddol heb i chi sylwi fe fydd na ymbellhau o'r arglwydd fe ddaw caledwch, fe ddaw oerni ar eich calon. Dyna beth sy'n digwydd. Dyna beth sy'n digwydd troi'r amser. Mae'r ysgrythyr yn ei rybuddio. I ni wedi weld yn hanes yr eglwys ac i ni weld yn ein bywydau ni. Sawl gwaith ac i ni'n gwybod beth i ni fel. Pa mor gloi mae'r pethau yma'n digwydd? Penderfyniadau anghywir, dewisiadau anghywir. Ni'n gallu cyfiawnhau'r pethau. Ond dydyn nhw ddim yn gywir ac maen nhw wedi dod â niwed i'r enaid. Wel, yr isbenod olaf. Beth oedd ffrwyth yr oedi? Beth yw canlyniadau'r oedi? Pam bod y mor bwysig? Peryg, dyma'r peryg yw i rai ddweud, wel, mi roedd yn Gristion am hwnna'n ddigon. Peidiwch â bod yn feirniadol. Os yw Cristion yn llusgo i draed, os yw yn oedi, yna ni ddylid disgwyl bod yn ddefnyddiol na mwynhau cysur ysbrydol. Dyna beth sydd yn rhaid i ni ddeall o'r cychwyn. Nawr mae Rhael yn mynd mlaen ac yn dweud hyn. Ni wnaeth pobl Sodom elwa o bresenoldeb Lot yn ei plith. Mae hwnna'n fawr yn diwedd. Dyma un o ganlyniadau'r oedi, y llusgo traed. Nath Sodom ddim elwa. Nid oes cofnod o ddylanwad Lot yno. Doedd e ddim yn ymddwyn fel halen na goleuni. Doedd e ddim yno yn ymddwyn fel un oedd yn puro y rhai oedd o'i gwmpas. Doedd e ddim yno yn dangos y ffordd at yr arglwydd. Doedd e ddim yn gweithredu fel Cristion. Nid oedd yn help i'w deulu chwaith. Nid oedd dylanwad gan Lot ar ei ferched. Ei feibion yng nghyfraith, maen nhw'n edrych arno fel petai yn rhywbeth gwyllt, a fel petai yn siarad, fel petai wedi colli ar ei feddwl. Dwi wraig e ddim hyd yn oed yn ymateb iddo. Edrychodd yn ôl tuag at Sodom, anwybyddodd y rhybudd mwyaf eglur. Gwrandewch, Genesis 19 a 17. Ac wedi iddynt ei dwy'n hwynt allan, fe ddyweddodd dianc am deinios, nac edrych ar dy ôl, ac na saf yn yr holl wastadedd. Dianc i'r mynydd, rhag dy ddifetha. Ymddengys i Lot sefyll ar ben ei hun yn ei deulu. Ond nid yw'r teulu yw'r cyntaf i weld nad ydym yn byw i fyny'r hyn y proffeswn. Os y'n ni'n proffesu i fod yn Gristnogion ac yn rhai sydd yn cerdded yn gywir, os nad ydyn ni'n byw i fyny'r hyn i ni'n honni, y teulu yw'r rhai cyntaf i weld yr rhagrydd. Ac felly ni fyddant yn cymryd sylw ohonom o gwbl. A dyna be gafon ni fan hyn gyda Lot. Mae'n dweud, mynd ymlaen i ddweud, ni adawodd Lot ei farc ar ôl iddo farw. I ni'n gwybod bod llawer am ddyddiau olaf cymeriadau'r Beibl. I ni'n gallu darllen am gymeriadau mawr y Beibl, am y proffwydi, am y tadau, ac i ni'n gallu darllen amdanynt yn ei dyddiau olaf, ond does dim byd am Lot. Oni bai am eiriau'r Testament Newydd fod Lot yn ŵr cyfiawn, ni fyddem yn meddwl ei fod wedi achub. Mae J.C. Ryle yn gofyn, a dwi'n gallu deall
Dwi'n gallu deall o ble mae J.C. Ryle yn dod fan hyn. Mae'n gofyn i'w gynulleidfa beidio camddeall yr hyn a ddywed. Yr oedd yn dweud hyn, yr oedd yn anghygol, dywed, sut y mae pobl yn chwilio am y rheswm lleiaf i gamddeall materion yr enaid. Mi roedd yr un peth yn yddiau Ryle ac sydd heddi, fod pobl yn gwrando ar ryw ddadl i chi'n osod, fel nawr ni newydd ddweud am y Sul. A beth oedd e'n dweud, roedd na rai, ac mae'n anhygol, sut bod rhai yn chwilio am y rheswm lleiaf i gamddeall be chi'n dweud. Ac felly, allan ni ddychmygu llawer am i mas o'r oedfa gyda J.C. Ryle ar ôl iddo ddweud y geiriau yma, ac yna i ddweud, siarad â'i gilydd, chi wedi clywed beth dwedodd J.C. Ryle, chi wedi clywed, roedd e wedi dweud hwn, mae'n warthus, mae'n warthus bod wedi dweud hyn, ac maen nhw'n ei newid yr hyn y bwyslais maen nhw'n ddweud, a'r geiriau maen nhw'n ddweud, ac yn ei ferniadu, ac yn cyfiawnhau i safbwynt nhw pan fod nhw yn iawn. J.C. Ryle yn dweud, mae'n anhygol, pa mor rhwy, pa mor gyflym fod pobl yn chwilio am yr esgusodion lleiaf mwyn gallu gwrthweud beth mae'r pregethwr yn ei ddweud. Nid yw Ryle yn dweud fod sawl sydd yn ofalus i beidio oedi yn mynd i fod yn llwyddiannus iawn yn ei proffes a dylanwad. Be mae'n dweud yw hyn? Fe allwch chi fod yn Gristion ac yn Gristion sydd yn ffyddlon ac yn sanctaidd, ac dal fyddwch chi ddim yn llwyddiannus. Mae hwnna'n bosib. Felly mae'r ffaith bod chi ddim yn llwyddiannus ddim yn arwydd bod chi wedi oedi. Mae'n cyfeirio at Noa. Fe bregethodd Noa am 120 o flynyddoedd heb lwyddiant. Dyw hwnna ddim yn dweud bod wedi bod yn anghywir. Mi roedd e'n ffyddlon, ond oedd e ddim yn hynllun yr arglwydd i beri llwyddiant iddo. Felly, ni ddim yn gallu camddeall beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Nid yw Ryle yn dweud chwaith na'r ysgrythyr y bydd y sawl nad ydynt yn oedi wastad yn gweld eu teuluoedd yn dod i gredu. Hynny yw, fe allwch chi gael teuluoedd o'r fam a'r tad fwyaf diwiol posib ac eto'u plant ddim yn dod yn Gristnogion. Mae Ryle yn cyfeirio Dafydd. Yr oedd gan Dafydd blant aniwiol. Ond beth mae Ryle yn ei ddweud yw hyn, fod na gysylltiad rhwng oedi Lot a'i ddylanwad ar ei deulu a'r byd. Doedd dim dylanwad ar Lot gan Lot ar y byd nac ar ei deulu. Ac mae hwnna'n dod yn agos at yr oedi yma, oedd i weld mor amlwg yn ei fywyd. Ac felly dylen ni fod yn ofnus. Helpa fi o Dduw i beidio oedi, gad i mi beidio. Dwi am fyw i dogoneddi di, os oes llwyddiant a'i beidio, beth bynnag yw dywyllus di, ond dwi am fod mor ffyddlon ag y gallaf. Oedd J.C. Ryle a ni yn byw mewn oes lle mae proffes fel Lot yn gyffredin. Beth oedd Ryle yn dweud am ei gyfnod ac i ni hefyd yn drist iawn yn gallu dweud am ein cyfnod ni. Pryn yw y saint y Cristnogion sydd yn ysbrydol, sydd yn trigo fel pererinion, fel dieithriaid, yn wahanol i'r byd, yn ein ymdriniaeth o amser, yn ein sgwrs, yn ein hadloniant, yn ein gwisg. Pryn yw yr rhai sydd yn dystion i Iesu Grist drwy'r amser. Pryn yw yr rhai sydd yn ostyngedig, yn dangos ffrwythau'r ysbryd, yn ofalus wrth wynebu temptasiynau a phechod. Beth mae'n dweud yw nid yw'r math yma o Gristion yn gyffredin. Dyn nhw ddim i weld yn amlwg, i chi ddim yn gallu dod o hyd ydyn nhw'n yn hawdd iawn, mae rhaid chi chwilio amdanyn nhw. A mae'r math yna o'r Cristion Beiblaidd pryn yw'r rhai sydd mor ffyddlon, a be mae Ryle yn dweud yn waith na hyn, does dim llawer o alaru amdanynt chwaith. Does dim llawer o dorri calon bod yr rhai hynny wedi mynd. Does dim llawer yn poeni pan mae'r rhai fel hyn yn cael ei galw adref i'r nefoedd, ac i ni'n meddwl mae yna un llai o'r rhai yma sydd wedi rhodio'n ffyddlon, ac i ni'n gweld yr eglwys yn gwanhau, ac i ni'n gweld oes yna enghraifft o'r fath yma o bobl, a does dim llawer ar ôl, a dwi ddim yn peri ni i drysthau, dwi ddim yn faich arno ni. Mae J.C. Ryle yn galw ar ei bobl i beidio bod yn flin ar hyn a ddywed am siarad yn blaen. Ond nid yw yna mor gyffredin. Ond nid yna rhai sy'n proffesu, a falle rhai sydd yn Gristnogion. Maen nhw'n grac gyda pregethwyr fel hyn sydd yn dweud yn blaen.
Ac maen nhw'n mynd yn grac, a mae JC'r ail yn dweud, o, peidiwch bod yn flin. Mae'n galw arno ni beidio bodloni ar fyw ymhell o Grist. Peidiwch â bodloni ar y pethau hynny, o na fyddwch chi'n dod yn nes, o na fyddwn ni fel mae Paul yn dweud, Rhufeiniaid 12:1. Am hynny rwyf yn atolwg i chwi frodyr, tri gyreddau Duw, roddi ohonoch eich cyrff yn aber byw, sanctaidd, cymeradwy gan Dduw, yr hyn yw eich rhesymol wasanaeth chwi. A gwnewch hynny trwy beidio oedi. O paratowch ar gyfer yr ail ddyfodiad o'r arglwydd Iesu Grist. Dyna beth mae peidio oedi wneud. Wrth i ni beidio oedi, i ni'n paratoi'n heneidiau at weld Crist wyneb yn wyneb. Wrth beidio oedi, fe gawn ni fwy o sicrwydd. O beidio oedi, fe fydd fwy o wir hapusrwydd. Byddwn ni'n ddefnyddiol yn y frwydr. Fe fyddwn ni'n helpu'n teuluoedd ni. Os ydych chi'n un sydd yn oedi, efallai eich bod chi yn trwm eich calon wrth glywed y geiriau yma. Beth mae'r ail yn dweud, deffrwch felly. Brwydrwch o nawr ymlaen. O edifarhewch o'r gorffennol, ond o nawr ymlaen dwedwch o Dduw, maddau mi am fy methiannau yn y gorffennol, ond o nawr ymlaen helpa fi fod yr hyn y dylswn i fod. Ewch at Grist. Y mae yn abal i achau. Cyffeswch eich ffolineb a dychwelwch at Grist. Dyna'r cyngor wastad. Ewch yn ôl at Grist a dywedwch wrth eich bod chi wedi fethu fe ac o yna fydd yn eich helpu chi fod beth y dylsych chi fod. Mae'r ail yn gorffen hefyd fel hyn. Os oes na rai ni'n nabod sydd yn oedi, yna calanogwch hwy. Nawr mae hwn yn anodd yn diwedd, achos yn aml iawn pan ych chi'n calanogi rhywun, ac ych chi'n gweddio am ddoethineb a nerth i wneud yn raslon ac yn garedig, ac eto mor aml mae'r rhain yn troi ato chi ac yn meddwl eich bod chi'n neud yn gas ac yn flin ac yn gwrthod ymateb. Ond mae dal y cyngor yna, gweddiwch am rhain ac helpwch nhw. Calanogwch nhw, Hebreaid 3:13. Eith'r cynghorwch eich gilydd bob dydd tra gelwyr hi heddiw. Fel na chaleder neb ohonoch trwy dwyll pechod. Hebreaid 10:24. A chyd ystyriwn bawb ein gilydd i ymanog i gariad a gweithredoedd da. Falle bod lle da ni'n does i ffonio os yw'r cwrgweddion os fercher ac yn gweld rhai ar goll, ffonio nhw lan a dweud, popeth yn iawn. Colli ti'n o neithwr, neu beth bynnag, ar y sil, gweld bod rhywun wedi colli cwrdd, o falle checio bod popeth yn iawn dyn nhw, a'i hybu nhw i ddod, a'i calanogi nhw am hethau Duw, ac i ddweud wrthyn nhw, ac i siarad gyda nhw am bethau'r arglwydd, ac am pethau sydd yn bir ac yn lan ac yn sanctaidd. O, gofynnwch i'r arglwydd i'n helpu, ac i'n helpu ni gyd, i ni beidio llusgo traed yn y pethau yma, materion yr enaid, i beidio oedi. Yntai a oedd yn hwyr frydig, dyna dristwch, a mae canlyniadau yn anferthol yn dydyn nhw. Ein dymuniad dyle fod i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, a dydy llusgo traed ddim yn helpu hynny o gwbl. O na fydden ni'n gofyn i'r arglwydd i'n helpu ni i fyw i'r pwrpas yn creu ni, i ogoneddu fe. Gadewch i ni weddio. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.